I cuka i ka hmuhmi hna cu a cheu cu um, a cheu a cheu cu zeidah an si ti si ahcun an ke hnih bak hin a um ti lo a bul. A cheu cu hika an ban hi a bul. A cheu cu an mit hi a pahnih in kan nu pakhat nu Matupi hna cu a mit a pahnih bak in khua a hmu ti lo. I a cheu kan kan fale fapa le hna cu an mit khat lei hi a um ti lo. I cu lakah cun ka dir i thazaang ka pek hna i thla kan in campiak hna i aw ti hi ka chim pah hin ka dang hi a ka khar le ka ṭap thluahmah. Cu i ka nunnak i a rak lang ngaimi cu nihin ni caan ah Bawipa nih ram ṭha an kan chiah le ram rum ah an kan chiah le dollar fang hra te, dollar 50 te, dollar fang 20 te, zaanghlei van caw i kut van samh kan i harh tukmi khi a thar in ka nunnak ah khin a lang ṭhan. Khrihfabu ah a hlei in atu zan cu nu nu zan a si caah nu hna nih zei kan ti la Laitlang ah har sarsami hna bawmhnak kan van ceih tikah kan ralkap kan fale hna nunnak pek in pumtlam tling lo tiang in mit tiang in a pe i kut le ke tiang um ti lo in mino tete a ṭhu dirmi hna caah 20 30 te 100 200 te 400 500 te nu bu biakhiahnak nih kan neihmi kan ti khawhmi te Bawipa nih ka keneh ka zul u ti a ti i bawmhnak ding caah kut samh kan i harh ngaimi khi a thar in ka thinlung mitthlam ah a chuak i kan in philh hna lo hi aw thla kan in campiak hna hi aw tiah ka ti bu ah ka thinlung ah khin phuhrunnak in a khat. Zei ruangah kan thlacamnak khi zeitiang khi dah a phak ti khi ka thinlung ah khin a rak cuang ṭhan. Kan samhmi kan kut kan chawva khi zeitiang khi dah a va phak aw ti khi kan nunnak khan a rak lang ṭhan. Vuichip tlang ah kan kai. Vuichip tlang ah kan phan i vuichip tlang a hngakmi kan fale tete kha thla kan va campiak hna. Cu ahcun kei zong fa ngeimi ka si. Ka fanu kum 19 si, ka fapa kum hlei kha lio kum 16 tu hi kum 17 a tling cuahmah mi a si i Vuichip tlang ah Thantlang a vengmi pawl macun kha hrawnghrang in ralhrang a vengmi pawl kan fapa le hna khi ngakchia cem aho dah nan si hnga tiah ka ra to hman kan i thla la tiah ka auh hna i ngakchia cem te hi kum 16 a si. Kum 16 a si i pahnih kum 16 le 17 te kha kai dirpi hna i thlak hman kai thlak pi hna kha thla kan in campiak hna la ka fale nan khup i bulu law tiah kan ti hna le kan an khup kan bilter hna le an lu cungah kut kan chuan i thla kan campiak hna la thluachuahnak kan pe hna la kan ti thlacam ding in an lu cung kut ka chuan cu thla ka cam kho lo nu le hna ngui ngui thlak in ka ṭap. Cu ka ṭahmi cu zeidang zong khi a si lo. An lu hi ka chuan i an sam hi a kum ai kholh lo bantuk hin ka ngaithiam u. Hi bantuk lio ah cun a thar in thinlung khi a van thar ṭhan tikah khin maw nunnak nih khin a celh tawn lo i an sam hi kut ah khi tin ka chuan ah khan a ṭhom tuk ah khin a kum i ai kholh ti lo i lu ai ṭawl lomi bantuk khin an um. Ka mitthlam ah ka fale khen cuang. Kei ka fapa Victor hi kum 17 a va si kaw a ihnak khan i a tidinnak hmanh Victor fim na kheng fim tiah chimh a haumi a ihnak bilpiak le a thil sukpiak hmanh a haumi a zingzan rawl chumhpiak hmanh a haumi kum 17 pa nakin a ngakchia deuhmi kum 16 pa nih ram le miphun ka veng ve lai ti a ti i meithal ai kan i a lu hmanh ṭawlnak sapia zong ngei lo le ti hmanh zat lo tiang in ram le miphun caah nunnak a pek lio ah hin maw Bawipa nih thil ṭha tuah ding in a tuah kho ve ding in chaw le va tampi an kan pek ko na tein kan kut samh hi kanmah tangka zong si rih lo kan kanmah kan bank chung i kan lakmi zong a si rih lo. Bawipa nih Khrihfabu chungah Bawipa nih nubu rianṭuan i tawlrelnak ah rianṭuannak dingah an kan pekmi chawva te tiang khi kan khiar rih aw timi khi ka thinlung mitthlam ah a ra ṭhan i ngui ngui thlak in i phuhrunnak he Pathian sinah thla ka campiak hna i ka ṭap. Chinlung khua kan van phan i Chinlung City kan van phan i cu ahcun tinṭan a kaimi khan tam an timi cu kha lio ah khan uh, nikhat ah hin facang tun 20 kan ei an ti. Ah, tun 20 tun sawm sorry tun 20 deuh ma si kha tun 30 deuh kai palh sual cun ka ngaithiam u. Nikhat ah kan eimi khi sin ti. I vok kan thah hna la kan ti i minung kha an tam tuk caah khan an kan tinak ah khan cun sia pakhat le vok vok hnih hrawng nan i tim ahcun a za ko tiah an kan ti elo tiah kan ti kan kal i kan van tuah la kan ti tik cu zei nem man bia cu a zat ti lo i sia sian hi lo vok vok thum kan thah cu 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 zanriah voi khat an einak a si tuak hmanh u sia sian hi lo vok vok thum kan thah zanriah voi khat an einak a si cu lakah cun hi nan mah lakah a ngakchia cem aho dah a ummi a si tiah ka hal hna i cu lakah cun ngakchia cem te atu lio i kan ngeihmi hi kum 13 a si. Thlanglei Laitlang in an si le an nu le an pa nih an rak ratter hna i kalter ko kirter ko tiah kan ti hna le Min Aung Hlaing nih ral ralsa a taknak dingah nak cha cun kha kha ah nanmah sinah an um kha kan duh deuh ti an ti le an kan nawl le kan sinah an um ti van tuak hmanh kum 13 te le cu caah cun atu hi ka bia van sau pah ca ka caan kan kal pah cuahmah caah khan ka bia tu van dongh ning law Caah cun hika a donghnak ah van chim ka duhmi cu cu tluk dirhmun ah kan ram le kan miphun a dir lio ah hin atu caan ah hin CBC USA nu le vialte hna vawleipi nih hin kan kane hi an zulh ko dakaw. Kan cawlcangh ning, kan i ṭhithruai ning, zeitluk in thlaram caah thla kan cam ning, zeitluk in dah kan kut kan sam ning hi vawleipi khuazakip ram ah ai ṭhekmi kan Lainu hawi hna nih an kan cuanh ve. Cucaah cun hi an kan cuanhnak hin nang le kei zong hi Cathiang chungah kan van rel bantukin ṭhatnak kan tuahmi hi i ngol hrimhrim hlah usih, ba loin pehzulh ko hna usih. A theipar kan hmuh cikcek tiang hi peh ko hna usih, thazaang chuah rih ko hna usih ti hi tuzan caan ah Pathian bia in thazaang pek le sawm ka van in duhmi hna a si. Nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Kai lawm tuk hringhran. Kan i lawm tuk ee Siama Doiku, Reverend Sarah Ngun Doi Fam, Bawipa nih in hmang chin ko seh. Mitthli he thawngṭha na kan chimhmi nu vialte.